بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Цул тӀаьхьа أذكار الصباح والمساء, Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу азкараш цӀе йолу Ӏабдул-Ӏазиз бин Марзукъ ат-ТӀарифис яздина жайн доьшуш хьадогӀуш дара вай. КхидӀа. ويستحب الإكثار من التهليل والتحميد والتسبيح كل يوم. لا إله إلا الله, الحمد لله, سبحان الله, хӀора дийнахь дуккха а бахар суннат ду. من غير تقييد بعدد, хӀоккхул оццул аьлла, барам билгалбина а боцуш ала йиш йолуш ду хӀора дийнахь. ХӀунда ду хьуна аьлчи, لتواتر الأحاديث في ذلك. Оцу хьокъехь вай пайхамарегара, عليه الصلاة والسلام, хьадаьхкина хьадисаш дукхе дукха долу дела, мутаватир долу дела. منها ما جاء, оцу хьадисашах цхьаъ, عن أبي هريرة, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира аьлла: كلمتان, шиъ дош ду, خفيفتان على اللسان, маттана ала атта а дайа долуш, ثقيلتان في الميزان, мизан терзанахь деза а узур долуш, حبيبتان إلى الرحمن, къинхетамечу АллахӀан дукха дезаш долуш. Дуьххьарлерниг: سبحان الله العظيم. ШолгӀаниг: سبحان الله وبحمده ду. وعن عمرو بن ميمون قال, Ӏамр бин Маймуна дийцина: من قال, нагахь муьлххачо а хӀара зикр дахь: لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин Дела вац, وحده لا شريك له, ша цхьаъ ву, шеца накъост воцуш, له الملك وله الحمد, паччахьалла а цуьнан ду, хастам цунна бу, وهو على كل شيء قدير, иза массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву. عشر مرار, нагахь санна и зикр муьлхха адамо уьттазза алахь, كان كمن أعتق أربعة أنفس من ولد إسماعيل. ИсмаӀил пайхамаран доьзалах диъ адам лай волчера, лай долчера хьалха дитинчу санна ял хир ю цунна. وقال سليمان, Сулайман дийцина: حدثنا أبو عامر, тхуна Абу Ӏамир дийцина. Абу Ӏамир элира: حدثنا عمر, тхуна Ӏумар дийцина. Ӏумар элира: حدثنا عبد الله بن أبي الصفر, тхуна Ӏабдуллах ибн Аби ас-Сафар вуй, цо дийцина. Цо аьлла: عن الشعبي, ШаӀбис дийцина. Цо عن ربيع بن خثيم, РабиӀ бин Хусаймера дийцина, بمثل ذلك, лакхахь вай хьахийнарг санна долу дийцар а, хьадис а, зикра а. ХӀара шолгӀа иснад ю, оцу зикран кхо хьаялийна. قال, кхидӀа дуьйцу цо: فقلت للربيع, ша РабиӀе хаьттира: ممن سمعته, аьлла, и зикра хьаьнгара хезна ду хьуна, аьлла. قال, цо аьлла: من عمرو بن ميمون, Ӏамр бин Маймунера хезна ду-кх. قال, кхидӀа дуьйцу цо: فأتيت عمرو بن ميمون فقلت, тӀаккха ша Ӏамр бин Маймун ву, и волчу а веана, цуьнга хаьттира: ممن سمعته, хьуна и хьадис хьаьнгара хезна, аьлла. И зикр хьаьнгара хезна хьуна, аьлла. قال, цо элира: من ابن أبي ليلى, шена иза Ибну Абу Лайла вуй, цуьнгара хезна ду. قال, кхидӀа дуьйцу цо: فأتيت ابن أبي ليلى فقلت, тӀаккха ша Ибну Абу Лайла вуй, и волчу а веана, цуьнга хаьттира: ممن سمعته, хьуна и хьадис хьаьнгара хезна ду, аьлла. قال, цо элира: من أبي أيوب الأنصاري يحدثه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шена и хьадис, и зикра Абу Айюб ал-Ансари вуй, цо дуьйцуш хезна ду АллахӀан элчанера. АллахӀан элчано элира аьлла. رواه مسلم, хӀара хьадис Муслим далийна ду шен жайни чохь. ХӀара вайна цхьацца дешча дика долу, деза долу, хьайн дийнахь мел ало, ахь аьлча дика долу азкараш а, зикранаш а дуьйцуш ву вайна. وعن أبي هريرة قال, Абу ХӀурайрас дийцина: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ХӀара дешнаш алар дуй, АллахӀ тӀех цӀена ву, АллахӀан хастам бу, АллахӀ воцург кхин Дела вац, АллахӀ массо а хӀуманал воккха а ву, боху дешнаш алар, أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. Малх шена тӀекхетта долчу массо а хӀуманал дукха дезаш ду шена. Мелх кӀелахь долчу массо а хӀуманал дукха дезаш шена, аьлла цо. رواه مسلم, и хьадис шен жайнахь Муслим далийна. وعن مصعب بن سعد, МусӀаб ибн СаӀд дуьйцу, حدثني أبي قال. Шена шен дас дийцира. كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шаьш цкъа АллахӀан элча волчохь долуш, فقال, элчано элира: أيعجز أحدكم أن يكسب كل يوم 1000 حسنة؟ Шух цхьаьнгге а дийнахь 1000 дика далур дарий? Цхьана дийнахь 1000 дика далур дарий шух цхьаьнгге а? فسأله سائل من جلسائه. ТӀаккха цигахь оцу гуламехь хевшина Ӏаш хиллачарех цхьамма хаьттина цуьнга: كيف يكسب أحدنا 1000 حسنة؟ Тхоьх цхьаьнгге а муха далур ду цхьана дийнахь 1000 дика аьлла? 1000 дика муха далур ду тхоьга аьлла. قال, тӀаккха элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام: يسبح 100 تسبيحة. Нагахь санна стага 100-зза سبحان الله алахь, فيكتب له 1000 حسنة. Цхьаъ делахь, цо 1000 дика дина аьлла дӀаяздийр ду цунна, أو يحط عنه 1000 خطيئة, я цунна тӀера 1000 къа дуй, цо латийна долу, и дӀадоккхур ду, я 1000 къих дӀацӀанвийр ву. ЧӀогӀа деза зикар ду. ХӀокху хьадисашкахь хьехош дерш деза азкараш ду. وعن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Джабира дийцина, пайхамара элира аьлла: من قال, нагахь санна муьлххачо а хӀара зикар дахь: سبحان الله العظيم وبحمده. ТӀех воккха волу АллахӀ, тӀех цӀена ву, цунна хастам бу. سبحان الله العظيم وبحمده алахь, غرست له نخلة في الجنة. Оцу стагана ялсамани чохь дитт дӀадугӀур ду. رواه الترمذي, хӀара хьадис шен жайнахь Тирмизис далийна. وعن ربيعة بن كعب قال, РабиӀа бин КаӀба дийцина: كنت أخدم رسول الله صلى الله عليه وسلم. АллахӀан элчанна гӀуллакхаш деш вара ша боху. وأقوم له في حوائجه نهاري أجمع. Дерриге а дийнахь цунна оьшуш долчу хӀумане хьажара ша. Цуьнан хьашташ кхочушдеш. حتى يصلي رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء الآخرة. ТӀаьххьара АллахӀан элча пхьуьйра ламаз деш волу хан юй, тӀаьххьара буьйсанна деш долу ша ламаз цо дечу хенахь, فأجلس ببابه إذا دخل بيته أقول. ТӀаккха пайхамар шен хӀусам чу вахча, ша цунна неӀаре охьа а хуий, шелахь алара боху, шен даг чохь олуш Ӏара ша боху: لعلها أن تحدث لرسول الله صلى الله عليه وسلم حاجة. Делахь хӀокхахь соцур ву хьуна со. Делан элчанна хьанна хаьа, кхин цхьа гӀуллакх хила мега. Ша цхьа вахийта везаш, ваийта везаш, цхьа кхочушдан дезаш хьашт хила мега. فما زال أسمعه يقول. Оцу хенахь Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, юха-юха а олуш, хӀара дешнаш олуш хезира шена: سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله وبحمده، حتى أمل فأرجع، أو تغلبني عيني فأرقد. Дукха кӀадвелла, со цӀа ваххалц йолу хан чохь и дешнаш бохуш вара, я бӀаьрг базбелла, суна наб кхетталц йолу хан чохь иштта дукха деха и зикар дора цо. قال, кхидӀа дуьйцу цо: فقال لي يوما. Шега элира боху цо цхьана дийнахь: لما يرى من خفتي له وخدمتي إياه. Яъни Делан элчано элира боху, عليه الصلاة والسلام, ша шен гӀуллакхе хьоьжуш шена гича, ша шена оьшуш долу хӀума кхочушдеш хьийзаш шена гича: سلني يا ربيعة أعطك. ХӀай РабиӀа, хьайн луъург дехахь шега, ахь дехнарг ша хьуна лур ду хьуна, аьлла, аьлла цунна пайхамара, صلى الله عليه وسلم. قال, кхидӀа дуьйцу цо: فقلت, ша элира боху: أنظر في أمري يا رسول الله ثم أعلمك ذلك. ХӀай АллахӀан элча, цкъа хьалха ойла йийр яра ша, хьоьга хӀун деш дика ду шена. ТӀаккха ша хоуьйтур ду хьуна шен ойла сеццарг. قال, кхидӀа дуьйцу цо: ففكرت في نفسي, шелахь ойла еш Ӏийра ша боху. ХӀун деха те ша цуьнга бохуш. فعرفت أن الدنيا منقطعة زائلة. Ткъа шена билгалдара хӀара дуьне пана хила дӀадер долуш хилар, хедар долуш хилар. ТӀаккха хӀара дуьне чекхдала дезаш хилар, وأن لي فيها رزقا سيكفيني ويأتيني. Иштта суна билгалдара, дуьнен чохь айса йоккхучу ханнан сайн тоъал, сайн тӀедогӀур долуш рицкъ дуй а. قال, кхидӀа дуьйцу цо: فقلت, тӀаккха ша сацам бира боху, эр ду аьлла элчане: أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم لآخرتي. АллахӀан элчане ша шен эхартан пайде хиндерг доьхур ду аьлла. Дуьнен чохь долу хӀума доьхур дац ша, эхартахь пайде хиндерг доьхур ду ша аьлла. فإنه من الله عز وجل بالمنزل الذي هو به, хӀунда аьлча АллахӀан элча АллахӀан гергахь чӀогӀа сийлахь ву, везий ву. Цундела ша цуьнга эхартах дерг доьхур ду. قال, кхидӀа дуьйцу цо: فجئت فقال. ТӀаккха ша пайхамар волчу веанчу хенахь, пайхамара шега хаьттира боху: ما فعلت يا ربيعة؟ РабиӀа, хӀун дира ахь аьлла? Деха хӀума билгалделирий хьуна аьлла. قال, кхидӀа дуьйцу цо: فقلت, ша элира боху: نعم يا رسول الله, хӀаъ, хӀай АллахӀан элча, билгалдаьлла суна. أسألك أن تشفع لي إلى ربك. Ша доьху хьоьга АллахӀан хьалха шена шафаӀат дай, فيعتقني من النار, ша жоьжахатин цӀарах хьалавитар дехахь цуьнга. قال, кхидӀа дуьйцу цо. فقال, ТӀаккха пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أمرك بهذا يا ربيعة؟» ХӀай РабиӀа, хьоьга и ала аьлла омра динарг мила ву, хьуна и дагадаийтинарг мила ву аьлла. قال, кхидӀа дуьйцу цо, فقلت, ша элира боху: «لا والله الذي بعثك بالحق ما أمرني به أحد». Хьо бакъонца ваийтинчу АллахӀах дуй ма бу ша, ша цхьаммо ала аьлла ма дац и, цхьаммо омра дина аьлла ма дац иза. «ولكنك لما قلت», амма ахь шега аьллачу хенахь, «سلني أعطك», деха соьга, ша хьуна лур ду, аьлчи, «وكنت من الله بالمنزل الذي أنت فيه». Хьо Далла гергахь сийлахь везий волу дела, «نظرت في أمري», ойла йира ша шен белхан. «وعرفت أن الدنيا منقطعة وزائلة», ткъа шена билгалделира хӀара дуьне хаьдда дӀадала дезаш хилар. «وأن لي فيها رزقا سيأتيني». Иштта дуьнен чохь йоккхур йолуш йолу хан чохь сайна тӀедогӀур долуш рицкъ дуй, сайна яздина рицкъ дуй, иза шена билгалделира. «فقلت», тӀаккха ша ойла йира-кх, шелахь элира-кх: «أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم لآخرتي». Ша АллахӀан элчанега шена эхартахь пайде хиндерг доьхур ду аьлла. قال, кхидӀа дуьйцу цо: «فصمت رسول الله صلى الله عليه وسلم طويلا ثم قال لي». ТӀаккха ехха хан чохь вист ца хуьлуш Ӏийна, тап аьлла Ӏийна, АллахӀан элчано элира боху: «إني فاعل», и ахь бохург ша дийр ду хьуна. «فأعني على نفسك بكثرة السجود». Делахь а, шена гӀо дехьа оцу тӀехь дуккха а сужудаш дай. Сужудаш дукха дарца гӀо дехьа шена, аьлла цо. رواه أحمد, хӀара хьадис Ахьмада далийна шен жайнахь, وأصله في مسلم. ХӀокху хьадисан бух Муслим жайни чохь болуш бу. ومن رحمة الله وحكمته, АллахӀан къинхетамах а, хьикматах а ду хьуна: كثرة الأذكار, деша йиш йолуш азкараш дуккха а хилар а, وتنوعها في الكتاب والسنة, Къуръан чохь, суннат чохь азкараш тайп-тайпана хилар а, وذلك لتنوع أحوال الناس وحياتهم, и азкараш Къуръан чохь, суннат чохь тайп-тайпана хьадаьхкина ду вай, хӀунда аьлча адамашийн хьелаш, адамашийн дахар ма дуй тайп-тайпана, وحاجاتهم وصوارفهم, уьш гӀуллакхах, юкъах бохуш долу хӀума, церан гӀуллакхаш ду тайп-тайпана. Мегар дуй? Тайп-тайпана зикраш цундела билгалдаьхна ду. فمن انصرف عن نوع وجد نوعا آخر. Масала, цхьа хӀумах юкъе а доьлла, цхьа зикр дан йиш йоцуш висина стаг вац, важа зикр дан йиш йолуш хир ву. ومن شغل عن نوع وجد نوعا آخر. Ткъа кхин цхьацца долу зикр дан йиш йоцуш цхьа бахьана хӀоьттина волу стагана кхин зикр дан йиш хир ю. ومن لم تكن له حال يذكر الله عليها كانت له حال أخرى يذكر الله عليها. Яъни, цхьацца долу хьелашкахь цхьа Дела хьахор агӀо йоцуш иза велахь, цунна кхечу агӀор Дела хьахо агӀо хир ю. ولكن لا ينصرف ويشتغل عن ذكر الله كله. Делахь а, стеган аьтто хир бу-кх, и зикраш тайп-тайпана хилар бахьана долуш, Дела хьехор ду, и Ӏаддитина цунах букъ тоьхна, цунах юкъара ца вала аьтто хир бу-кх цунна. Юкъара вер вац хьуна цунах. ولكن لا ينصرف ويشتغل عن ذكر الله كله. Дерриге Дела хьахор ду, и Ӏаддитина цунах юкъара ваьлла лелар вац хьуна, إلا محروم, диканах ваьлларг бен. وضعيف الإيمان, ийман гӀийла дерг бен, أو عديمه, я ийман доцуш верг бен. والله أعلم, дика хууш верг АллахӀ ву. نسيان أذكار الصباح والمساء. Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу азкараш деша вицвеллачо хӀун дан деза? الصباح له وقت محدد معلوم. Ӏуьйранна билгалйина шен хан ю. وإذا أخر الإنسان ذكر الصباح إلى ما بعد وقته. Нагахь санна стага Ӏуьйранна доьшуш долу зикр дуй, иза цуьнан хан тӀехйолуьйтуш, тӀехьатеттинехь, шен хенахь ца доьшуш, тӀехьадисийтинехь, وقع في المساء. ТӀаккха суьйренга вели, ولم يكن ذكرا له. Зикр дина а доцуш Ӏуьйранна долу. ومثله تأخير أذكار المساء, иштта суьйранна доьшуш долу азкараш тӀехьататтар дохьуна إلى ما بعد طلوع الفجر, тӀедогӀуш долу де дуй, оцунна сатассац йолу хан. Мегаш дуй? Яъни, ولكن من فاته الذكر المخصوص, амма цхьана хан чохь доьшуш долу зикр дацара, иза стеган юкъара даьллехь, цхьана хан чохь цхьа билгалдина долу зикр. فالذكر المطلق العام واسع جدا. А вуьшта общий доьшуш долу зикраш дацара, церан хӀума ма паргӀат ду, хьайна луучарна деша йиш йолуш ду. وهو يكفي كل قاصد للقربى والكفاية من الشرور. И мутлакъан долу азкараш дацара, уьш амма муьлхха а Далла герга ваха лаам болчу а, вонах кӀелхьарвала лууш волчу а деша йиш йолуш ду мичча хенахь. ويرجى فيمن نسي الأذكار أو شغل عنها بعذر كمرض. Кхин а цхьа хӀума ду. Нагахь санна стаг вицвелла азкараш ца доьшуш виснехь, я цхьана бахьано стаг юкъера ваьккхина азкараш ца доьшуш висна-кх и, масала, эр ду вай, цомгуш хилла иза. أن الله يكتب له الأجر, АллахӀа и зикраш цо деш санна, цунна ял дӀаязъеш ю, والحرز والعصمة من الشرور, шайтӀанех, вонашха АллахӀа и ларвеш ву, كما لو أنه أداها, и азкараш ду уьш цо деш санна. ما لم يكن تركه لها عن غفلة عنها. Цо и азкараш цхьа бала боцуш Ӏаддитина ца хилча хьайна. Бала боцуш Ӏаддитина дац цо, вицвелла дитина ду я цомгуш хилар бахьана дисина ду. وتجاهل على, цхьа а терго йоцуш цо уьш тесна дитина ца хилча хьайна, уьш вицвелла дисарх а, цхьана бахьанина юкъара валарх а, цунна и деш санна ял хуьлуш ю. وذلك لعموم حديث أبو موسى مرفوعا, хӀунда аьлча Абу Муса вуй, цо пайхамар элира аьлла дийцина долу хьадис дац, Оцу хьадисан юкъадогӀуш ду хӀинца вай дийцина долу хьал. Хьажал: «إذا مرض العبد أو سافر». Нагахь санна Делан лай цомгуш хиллехь, я цхьана некъа ваьлла цхьанхьа вахана иза. ТӀаккха цомгуш хиллачуьнга могуш волчу хенахь санна Ӏамалш ян ма ца ло. Некъа ваьллачу хенахь цӀахь еш йолу Ӏамалш ца яло. ХӀун хуьлу тӀаккха? «كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا». АллахӀа цунна и могуш волчу хенахь цо еш хилча санна, и некъа ваьлла а воцуш цӀахь волчу хенахь цо еш хилларг санна Ӏамал дӀаязъеш ю-кх. И Ӏамал цо еш йолуш санна Дала дӀаязъеш ю цунна. «فإذا كتب الله لعبده أجر الصلاة». ТӀаккха АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, ламазе ял а дӀаязъеш хилча стагана, масала, цӀахь ламаз деш вара, йо, мусафир валар бахьана долуш, цхьа суннат ламазаш данза виснах, и цӀахь цо деш санна дӀаязъеш ду-кх цунна и ламазаш. «فما دونها من باب أولى». ТӀаккха ламазал лахара йолу Ӏамалш а уьш мухӀле а язъеш ю. «وإذا كتب له الأجر», и ламаз цо динча санна цунна ял дӀаязъеш хилча, «رجي أن يكتب الله له ما دونه من آثار الطاعات». Кхидолу иза ламазал лахара долу Ӏамалш, Ӏибадаташ, зикраш дуй, церан ял а мухӀле дӀаязйийр ю цунна. «من التكفير», къинош хацанвийр ву иза, «والحرز», шайтӀанах ларвийр ву, «والكفاية», вонашха кӀелхьара а воккхур ву. «استحضار اليقين» аьлла, хӀара цхьа агӀо йоьшур ю вай. «استحضار اليقين» бохург хӀун ду хьуна аьлча, доьшуш долу азкарш доггах дешар бохург ду, церан долуш долу маьӀна дага а лоцуш дешар бохург ду. Церан маьӀнаш дуй, церан ойла а еш. «ينبغي أن يستحضر القارئ لهذه الأذكار معانيها». И азкарш доьшуш верг вуй, цо оцу азкарийн маьӀнаш ойла а еш, шен дага а лоцуш деша деза уьш. «وأن يكون موقنا بفضلها وأثرها». И азкарш дуй, уьш деза хиларх а, царех болуш болчу пайданах а доггах тешна хила везаш ву иза. «امتثالا لقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث سيد الاستغفار». Гечдаран эла доӀа дуьйцуш долу хьадис дуй, оцу хьадисехь пайхамар аьлла долчу дешнашна муьтӀахь хуьлуш. Хьажал, цхьа муха аьлла дара цо? «من قالها موقنا بها» аьлла дара. Нагахь муьлххачо и зикр дуй, и зикр, и азкарш, уьш дешахь, царех тешна а волуш аьлла. Царех тешна а волуш аьлла. Ткъа тешар муха хуьлуш ду? «واليقين يكون مع استحضار القلب». ТӀаккха тешар, цуьнан маьӀна даг чохь хиларца хуьлуш ду. Мегаш дуй, цо шен даг чохь цуьнан маьӀнан ойла а еш, доьшуш хилча хуьлуш ду цунах тешар. «إذ لا يقبل الله من قلب ساه لاه غافل معرض». ХӀунда аьлча Дала йина йолу Ӏамал я зикр, я кхидерг къобалдеш ма дац, стаго бала а боцуш дахь, ойла цунна тӀегӀана а йоцуш дахь, ша дечу зикраний, Ӏибадатий цхьа а еш ойла а йоцуш цо и дахь. «وبعض المتعبدين والعوام قد يكثر من الذكر وقراءة القرآن». Хийла нисло-кх цхьацца Ӏибадат деш болу нах а, цхьацца Ӏилма доцуш болу нах бац, уьш дуккха а зикранаш до цара. Къуръан доьшу цара «بلا تدبر», амма зикр дечу хенахь, Къуръан доьшучу хенахь ойла а ца еш доьшу. «ولا يقين», доггах цунах тешна а болуш ца доьшу, «ولا نية», даг чохь и доьшуш дерг дац, и дага а лоцуш ца доьшу, цуьнан маьӀна дага а лоцуш. ТӀаккха цуьнан ойла а еш ца доьшу. «وربما يذكرها كما يذكر المريض دواءه ليبرأ». ТӀаккха, масала, цхьаволчо, Дела муха хьехаво, цомгуш волчо шен молха муха дуьйцур дара, цунах шен дарба хилийта. «ولا يدري ما هو دواؤه وما نوعه». Шена ша мала дезаш долу молха а ца довзу цунна, и муьлха тайпана молха ду ца хаьа цунна, «وما لونه», цуьнан бос хӀун бу ца хаьа цунна. Мегар дуй, тӀаьхьакхуьуш вац иза молхана. Ойла, яъни, молха ду цо дуьйцуш, ну, товала гӀерташ ву иза. Но иза молханах долу цхьа а хӀума ца довзу цунна. Цуьнан бос ца бовзу, цуьнан хьожа ца йовзу, и муьлха тайпана ду ца хаьа, хӀун ду ца хаьа цунна. Кхетий? Цунах довзуш хӀума а дац. «فيهذ الذكر ليتحصن به». ТӀаккха зикр дешара хӀун до? Зикр до шаьш олий хӀума леладо цара, оцу зикра а дина шаьш шайн дагахь доьгӀна ларбала. «ولا يدري معنى التسبيح والتهليل والتكبير». Амма оцу тасбихьийн маьӀна хууш ца хуьлу уьш, ла илахӀа иллаллахӀ маьӀна хууш ца хуьлу, Аллаху акбар бохучун маьӀна хууш ца хуьлу. «فإن اليقين المذكور في الحديث», оцу хьадисехь дийцина долу доггах теша а теша и дешар бохург дуй, «لا يتحقق في القلب», даг чохь хила йиш йолуш дац хьуна и доггах тешар, «إلا بمعرفة حقيقة الذكر», оцу зикран чулацам бовзучий бен, оцу зикрин маьӀна довзучий бен, «ومنزلة المذكور سبحانه», оцу зикрангахь ахь хьехош верг вуй, цуьнан лакхалла а, сийлалла а хьуна йовзучий бен. «وأثر الذكر على قائله», оцу зикрано и зикр деш волчун беш болу пайда буй, «يزيد بمقدار يقينه», и зикр деш волу стаг цунах тешар бараме хьаьжжина сов болуш бу хьуна цуьнан пайда. «وحضور قلبه», и зикр цо дечу хенахь цуьнан ойла оцу зикран мел тӀеирзина ю хьаьжжина пайда болуш бу хьуна цуьнан. «وينقص بنقص ذلك المقدار». Цуьнан и барам кӀезиг баларе хьаьжжина, оцу зикрах цунна болуш болу пайда кӀезиглуш бу хьуна. «ومن ذكر الله ولم يزد لذكره أثرا», нагахь санна муьлхха а цхьа зикр деш велахь, Дела хьехош велахь, ша деш долу зикран асар цунна хаалуш дацахь, цуьнан пайда цунна хаалуш бацахь, فليراجع يقينه, ша доьшуш долчух ша мел тешаш ву талла деза цо, хьажа веза, وحضور قلبه, ша доьшучунна шен дог-ойла мел тӀеирзина доьшуш ду ша, хьажа веза. وقد يصاب الذاكر بالأذى الذي ورد أن الحديث يحفظه منه. Яъни, зикр деш волу стаг вац, цунна зе хила тарло, боху цо. Но хьадисехь деана ду-кх, масала, хӀара зикр ду, хӀара зикр дина волу стаг ларвийр ву аьлла. И зикр дина волу стаг ларвийр ву аьлла, оцу хьадисехь дийцина долу и зикр диннашехьа зе хилла-кх оцу стагана бохам. Цуьнан бахьана хӀун ду? لضعف يقينه, цуьнан тешар гӀийла долу дела ду хьуна, وغفلة قلبه, и зикр цо дечу хенахь цо бала а боцуш, еш ойла а йоцуш, оцу зикран тӀеирзина, я цуьнан чулацаман еш ойла а йоцуш, бала боцуш дешна дела ду хьуна. Яъни, хьадисехьа схьадаьхкина цхьа зикранаш ду, и зикраш дича, и зикр дина волу стаг вац, иза, и зикр цо дар бахьана долуш ларвийр ву аьлла. Амма и зикр дина волу цхьаволу стагана тӀе бохам богӀу. Ткъа и бар бахьана хӀун ду? БогӀур бац аьлла ма бу, дера ду, и цо шайн доӀа дечу хенахь кхоччуш цунах теша а тешаш дина дац цо иза. Цуьнан бала а боцуш дина дац цо. Ойла акха а йолуш дина ду, цуьнан маьӀна ца дойуш, цуьнан чулацам ца бойуш дина ду цо и доӀа. Цундела хӀокху тӀехь вай таханлера дарс дерзадо. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.